Teaima anne pertamaku laccarama anrinni. Ya, pinruang pintallungkumi kutaeng rinni menteng dari kamala'biritta ngaseng. Kemudian kupau tongi pole angkanaya anrinni ri kamponga pasti jai tonji tu cara'de'. Jari anne menteng ri dallekanta teai tu cara'de' dudu. Iya. Cuma battukuji mae anrinni niundang nikio', iya, untuk saling memperingati, sipainga'-inga' taua. Iya, nasaba' belum tentu tongi injo tu lappaingaka lantama' ri suruga. Ikatte belum tentu tontu nipaingaka antama' ri suruga. Iya, sibata-bataji taua. Iya. Ngapa injo nakubungkaraki kamma anne jamaah sekalian? Nasaba' biasai nipandang enteng injo penceramaya. Ngapa dipandang mentengi, nipandang entengi? Nakana, "Na injo ri dallekang lapau ana'-ana', ya bodo, ya dattulu'." Iya. Apa tu naisseng lanapau. Iya. Padahal nakana Na'bita, "Unzur man qala wala tanzur man qala." Ciniki injo apa napaua, ingka teako ciniki injo tu mappaua. Iya, begitu. Nikamma injo sumpaeng bapaka, sepatah kataya, iya. Jangan dilihat angkana buta hurufki mae. Iya. Ingka niciniki injo apa napaua annabai ri kasala. Kumulaimi pale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. وقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال الله: والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات، يعني الموت. أما بعد. Segenap pemerintah desa yang mungkin sempat hadir atau bawahan-bawahannya semua karaeng yang mungkin tidak sempat saya sebutkan namata karena kita belum kenalan sebelum acara dimulai. Dan mudah-mudahan lanri tenana jako sa'buki arenta na tena tonja nakitaraya punna motereka sinampeng. Yareka tena jaki imanga. Iya. Nasaba' biasa ini tau kodi mintongi nyawana punna tena nisa'buki arenna, tena nipaui titelna, anre nipaui jabatanna. Iya, nakana tena mukondangi ustazka. Tena nangngisseng pattau. Iya. Persoalanna ka tena nikkenalang sebelum nimulai acaraya. Iya, jadi katte nipau lambusu' minjo mae secara umum. Iya. Cek. Oke, kamjamo. Tokoh pemuda, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, serta tokoh-tokoh yang lainnya yang tidak sempat saya sebutkan satu persatu. Mudah-mudahan tena tonja nakurang kala'biranta ri dallekanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Ini di samping saya, kiri dan kanan saya, adik-adik saya. Iya. Saya bilang kalau tampil depannya orang banyak, ya santai saja. Iya. Biasa-biasa saja, tidak usah terlalu grogi. Lepaskan apa yang mau kita katakan, ucapkan apa yang mau kita ucapkan, sampaikan apa yang mau kita sampaikan. Paumi mange. Iya. Ka punna tu pilajara intu meng kamma memangi. Iya. Nenreng-nenrengki, kadang tena anre nibuntuluki temanjo mae kanjo, lima pangkung na'gala, sangking nekki-nekkiretta. Iya, ingka punna sallo maki, insya Allah. Iya, katte anne generasi muda ngaseng, kinne tau toata anne mae tenamo na, tenremo na ia tulusu' ia lammente ri dallekang. Nasaba' punna ia tulusu' lanirannuang ri dallekang, sangga tongki. Iya, pammateang kanaya, tena nia' generasi muda, nibibit, nididik. Nah, tapi alhamdulillah, nakke punna kucini'-ciniki anrinni di desa ka, ri desa Kalloa inne, ya, luar biasa inni ana'-anatta, kemajuanna, semangatnya dalam, iya, memajukan desanya. Ini pertanda bahwa 5-10 tahun ke depan akan tumbuh bibit-bibit calon pemimpin besar di desa ini. Iya, jangan selalu berprinsip, "Nakke kepala desa mo sa'gengku." Ah, ca'di dudu na kepala desa. Iya, nakke anre cita-citaku jadi kepala desa. Ingka manna Pak Bupati kucara mae ngase'. Iya, karaeng. Mana kepala desa? Ah. Se'reji nakke barekku, bare' putiji. Iya. Mingka passe'daku pa'nyare-nyare itu, punna carama'a. Nyaramma', nakusuroko sampeang carama'. Iya. Jangan terlalu kecil cita-cita, bercita-cita setinggi langit, sekalipun kaki masih bertapak di bumi. Sekalipun kaki kita masih bertapak di bumi, punna cita-citata setinggi langit, manna tutuguruki, insya Allah kita akan jatuh di antara bintang-bintang. Begitu kata pepatah. Jamaah Tazkiratul Maut tunipakala'birikku ngaseng ia maniaka hadiri. Jadi tidak usah mau perkenalan karena pasti kisseng ngaseng ma. Mole-mole manrinni ceramah. Iya. Punna ba'leang ri Desa Bulu Sibatang, kudopo-dopo tong. Ri desa apa? Batu Jala. Iya, kudopo-dopo tommi. Poko' Pulo nikang, nai' ri Turatea, Rumbia, naung, Bangkala la'bi-la'bi. Anjo Bangkala nu teai mapi sampulo, anu pulo-pulo ma. Jamaah Tazkiratul Maut tunipakala'birikku ngaseng ia maniaka hadere. Dan kebetulan jamaah sekalian, tutoaku ngaseng inne bija pammanakangku ka sibija ngaseng jaki inne, ka nakke keturunanna, cucunna Deng Kilang. Anu Deng Kilang sari'battangi Deng Guntung. Iya. Jari ana' ngaseng Deng Guntung, ongku, tantaku, cucunna ngaseng Deng Guntung, pindu ngasenga. Iya. Jadi mungkin katte ngaseng inne mae to sibija ngaseng jaki. Jadi kabattuangku anrinni bukan sebagai tamu, tapi sebagai keluarga. Iya, bija pammanakangki. Anre tonja nakulo kampanye karena lantamaka calon kepala desa anre, maka le'ba'mi pendaftaran atau kulangngere nakke sumpaeng toppa kutasseng karena la pemilihan desa minne, iya minne kan. Iya. Jamaah Tazkiratul Maut tunipakala'birikku ngaseng ia maniaka hadir. Yang pertama saya ingin ajak kepada kita semua, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Iya. Kenapa kita ini selalu nasuro terus ki Allah Ta'ala ngulang-ngulang ini, alhamdulillah, alhamdulillah, disuruh terus bersyukur. Ngapa nasuro ki Allah Ta'ala ngulang-ngulang ini? Nasaba' memang la'bi jai pappisare, pappinyamang nasareng ki Allah Ta'ala kebanding daripada anjo dianggap katena nabaji. Anu baji siloheang ini nasareng ki Allah Ta'ala. Cuma ikatte umma rupataua sika'de' dudu, sinampe' dudu, dan sedikit sekali kita ini ada yang mau bersyukur. Sebentar sekali ji, Pak Ibu sekalian. Nasareki sibatu pisang goreng Allah Ta'ala, kita hanya mengatakan alhamdulillahirabbil alamin satu kali. Iya. Padahal injo punna nipikkiriki injo pisang goreng sibatua nikanre, akkulleki tahang sa'genna sijalla battua mae. Manna tenaki nganre. Mingka pissiapangki angkanaya alhamdulillah satu kali. Padahal kita bisa hidup beberapa menit ke depan. Gara-gara pisang goreng nikanre. Iya. Sikali-kalinta nasare pa'risi' gigi, bateta kunrareng teai sikali. Dalam 1 jam pasti appulo-puloki ko, "Udah di male. Pa'risi' kamma batena. Oh, karaeng, oh, karaeng. Ah, lele karaeng." Mengeluh, berapa kali kita mengeluh kepada Allah. Makanya itu, Pak Ibu sekalian, kita disuruh ulang-ulang terus ini kalimat syukur. Nia' tau protokol, MC protokol, kata sambutan, apalagi la'bi-la'bi penceramah, pasti diajak kiro, nikio' kiro, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Berapa siampang taung maki anne tallasa' inne. La'buangangi umurutta na anne anatta cucunta anne moteranga. Iya. Kita mungkin hidup, kalalo mero motoro'. Iya. Nakke inneji kesempatangku nakke laccarita. Iya. Punna le'ba'ji ka tena kucarita. Iya. Ka punna acara maturusi aku tena sanggenna bari'basa' tena tau pasti kena itu pongoro. Jemaah Tazkiratul Maut nipakala'birikku ngaseng ia maneka hadir. Saya ulang lagi. Jadi ini Pak Ibu sekalian, kita hidup berapa tahun di dunia? Punna tallasa'ki ri tompo'na lino kurang lebih 40 tahun, ala siapa jai minjo nikma' pappinyamang nasarengki Allah Ta'ala. Sangat luar biasa pa'jaina. Loe-loe iklanna je kan. Bagus jaki pilangngeri kan to? Iya, ka tenaja na, anreja nakulammantang terus ceramah sinampe'ji. Jari kipilangngeri injo kupau, insya Allah bermanfaat, sama-sama kita bermanfaat. Lanjut Pak Ibu sekalian ya. Saya lanjut. Jadi berapa tahun kita hidup di atas permukaan bumi ini? 40 tahun. Kalau kita hitung nikmat yang nakasihki Tuhan, tidak bisa dihitung. Nakana pepatah kammanne, Pak Ibu sekalian, sekiranya manusia mau menghitung nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, habislah dedaunan dijadikan sebagai kertas, la'busu'mi anjo tangke-tangkenna kayua nipa'jari palapeng, niallei je'ne'na tamparanga nipa'jari dawa, ero' nitulisi' nikma' pappinyamang nasarengki Allah Ta'ala, yakin dan percaya, wa in ta'uddu ni'matallahi indallahi la tuhsuha." Manna pangngebara' eroki nitulisi' ngaseng pappinyamanna sadangka Allata'ala, la'busuki angngasenna anjo nupare' alat untu' annulisiki ni'ma' pappinyamanna Allata'ala, la tuhsuha, tidak bisa kita tulis semuanya. Mata ini, Pak, Ibu sekalian, bukan sekedar mata saja. Nia' ada kulitnya, di dalam kulit ada retina, di dalam retina ada yang kemudian memancarkan cahaya bisa melihat gambar. Ada tempat yang disediakan, banyak sekali nikmat nasareki Allata'ala yang kemudian kita melupakan itu. Jamaah Tazkiratul Maut tunipakala'birikku ngaseng ia maneka hadere'. Belum lagi apa yang diberikan kenikmatan dari, di luar daripada diri kita. Anne bawang ilalang batanna kalenta punna ero' nirekeng-rekeng nikma' pappinyamang nasareki Allata'ala sanna' luar biasana. Tolinta ruang lawara'. Iya. Dua lembar telinga nakasikki Tuhan. Wallahu a'lam punna nia' anrinni ri desa Kareloi nisare toli tallu. Ruaji gareng to? Anjo ruaji nasareangki nasanna' luar biasana bateta allangngere'. Inaratei taua gora-gora, irawai tau gora-gora. Nilangngereki, Pak, Ibu sekalian. Ruang lawara'ji toli nasareangki Allata'ala. Tekammai punna natambai tallu lawara', ingka pasti teaki punna natambai tallu lawara' tolinta. To? Ih, lala, kenapa dikasih dua lembar? Supaya kita ini cantik, ganteng, gagah, gambara' ngasengki nicini'. Appombali pole. Ebara' kutaeng anne tolinta irate ri ulunta siali, ruanganna pala' bangkenta siali, kira-kira tekamma bateta lattalipong punna nia' tu talipong. Iya. Hebatnya lagi, Pak, Ibu sekalian, inne tolinta tena kata sandina, anre polana. Nah, ini bahasa anak muda ini. Tidak ada kata sandinya, tidak ada polanya. Bangun tidur pasti langsung bisa mengenali. Anjo HP dibungkalaki ro, kata sandina 08, 07, 99, 92. Ada kata sandinya, ada polanya, baru bisa dibuka. Ini telinga tidak. Telinga, Pak, Ibu sekalian, bauki tinro langsung nisseng nibatei sa'ranna istrita, sa'ranna bura'nenta, sa'ranna anatta, cucunta, bija pammanakanta, langsung bisa mengenali, Pak, Ibu. Kenapa? Hebatnya ini ciptaan Allah sangat luar biasa yang kita tidak sadari. Mata ini tidak ada kata sandinya, tidak ada polanya. Buka mata, bangun dari tidur, nibungkara' matanta, langsung kingisseng matei. Eh, Deng Ngalle, Deng Te'ne, Deng Tino, langsung bisa dikenali. Hebatnya ini mata. Itu HP, mana pole jai datana, jai pulsana, le'baki pole niballiang aksesoris yang cantik. Bangun tidur sudah diaktifkan, ada kata sandi, ada pola. Ini mata tidak. Langsung bisa mengenali hebatnya ini, Pak, Ibu sekalian. Namun kadang kita ini terlalu kurang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyapa niareki injo dalle' punna doe'. Iyapa niareki dalle' punna balli lasuna, balli biralle, balli batara, balli kaloi, dan lain sebagainya. Yang berupa materi ini kadang manusia menganggap, "Iya jinjo dalle', iya jinjo pappisare." Ingkanne kesehatanga tena nisadari angkana ternyata inilah kesehatan adalah rezeki yang paling besar. Manna pangngebara' nakana Pak Gubernur kammanne, "Lakusareki oto Pak Dusung, ingka kuallei bangkenta. Mau tidak?" Tidak mau laniapa otoa punna tena bangkeng. Iye, lakusareki HP, anu kajala ballinna anjo HP-a, iPhone 11, harganya 30 juta lebih. Ingka kuallei matanta ruaya. Ilaniapa HP kajala kena panraki nipaccini ka tena mata. Betul, Karaeng? Cuma kadang kita tidak menyadari betapa hebatnya ini kenikmatan nakasiki Tuhan. Kusareko motoro, motor NMAX se're, KLX se're, anjo ngaseng ka'ja-ka'jalaka pokokna balliang, anjo motor balliang 300 juta, ingka kuallei limannu ruaya, nipolongi limannu ruaya. Siapa yang mau? Buat apa kita punya motor yang bagus-bagus, cantik-cantik, mahal lagi, ingka tena limaya lanipake gas? Betul, Karaeng? Iye, be, lompona balla'na. Anjo balla'na nabangungi habis dananya kurang lebih 500 juta. Ilalammi talapisi gambara'na, ilalammi kemudian katinroang monggo'na, ammombo'na nai' sikali dumpa nai' rate ri palaponga turung. Lele, gaga fasilitasna ilalang ri ballaka, Pak, Ibu sekalian. Ingka natannalle kesehatanta Allata'ala, a'mui'-mi giginta, pa'risi'mi matanta, bambang maki, naolo maki garring le'leng. Tidak ada itu manfaatnya, tena nia' kasia'na anjo kenikmatan, anjo fasilitas-fasilitas niaka ilalang ri balla. Tidak ada. Iya, nikana tommo, "Polena lalang ke, bua'-bua' bangkeng, kopi ri dallekang, sanggara unti ri dallekang." Mingka tau bui giginna ilalang anjo, Pak. Nakana, "Purina antu pakkasatta katte, apa joka ulangi seki? Ma'mai sekko nu teppaka'rang, kutena nuisseng ko na'bui gigingku?" Pak, Ibu sekalian, kesehatan sangat luar biasa. Cuma kadang kita terlalu nipassai kalea, mae maki ri kokoa tette' 6 ri bari'basaka ri subu-subua. Amminroki la mangngaribi, tena nijampangi sambayang mangngaribia. Untuk apa? Untuk kehidupan dunia. Hanya kehidupan sesaat. Untuk bertahan 1 jam, 2 jam ke depan, assalang nganreki. Anjo niboya, Pak, nipassa kalea tuju. Tena nipikkiri nih kesehatanga. Mae maki ri kokoa lamuang se're dos. Mungkin ballinna sekitar 40 juta. Tena nijampangi kesehatanga. Ingka paski le'ba' nibalukang anjo bataraka ballinna 40 juta. Bayangkan, Pak, Ibu sekalian. Ballinna 40 juta, tiba-tiba naoloki garring stroke. La'busuki anjo doe' 40 juta. Salah se're anjo pole nipa'lomungia batara se're dos nibalukang to. Kenapa? Tidak dijaga kesehatan. Maka nikmati, syukuri, dan rawat apa yang nakasihki Tuhan hari ini. Betul, Karaeng? Ah, pulang dari sini, Karaeng, tea maki terlalu passa dudu kalenta tuju. Kerja boleh. Injo nyama-nyamaya, silahkan, attallasa inne. Iye. Apa nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "I'mali dunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Punna boyako lino, seolah-olah lattallasakko selama-lamanya. Ingka teako bunai kalennu. Angkana tena allo, tena bangngi nipake kareso, mana bangngi maeji ngompai, mana bangngi kanjo pohonna najagai mintongi barang-baranna. Banyak kejadian, Pak, Ibu sekalian, banyak kejadian. Orang punya kelapa sawit seluas 1 hektar, dia punya kelapa sawit. Ambuai kalebong-lebongang ngaseng, anjari ngaseng kelapa sawitna. Najagai kokonna, Pak, Ibu sekalian. Tidak peduli siang malam. Tena pole najampangi apa antu mae nikana demam berdarah. Tidak najampangi apa antu mae nikana apa nikana garring leleng. Tidak anre najampangi, Pak, Ibu sekalian. Setelah dipanen itu kelapa sawitnya, dia dapat uang kurang lebih 500 juta. 500 juta keuntungan bersih, keluar semuanya. Ingka paski injo, Pak, Ibu sekalian, ditabai garring lompo, komplikasi garrinna, dibawa berobat ke Australia, dibawa berobat ke Amerika, ke Jepang, tidak ada yang bisa menyembuhkan obat anunya, penyakitnya. Sampai kemudian la'busuki injo poeng doe'na 500 juta. Nipake ongkoso, Pak, Ibu sekalian. Dan kita semua sudah pernah merasakan itu. Mae maki ri sanro kanjo anrai kalau, anrai, neka nungang, nila'ba minne sanroa, la'busu doeka, pa'ballena sanroa, siapa niballiange? 1 juta. Maeki injo, tatambai misse 1 juta 500, kalauki 2 juta sini, naiki ri balla' garringa. Nioperasi paki inni nampa kulleki salama' ri garrinta. Siapa ongkosona? Ongkosona mungkin sekitar 15 juta. Kodong tu kasi-asi nakke. Kiissenji paeng kalenta angkana kasi-asiki, ingka kipassa dudu kalenta ri pattujua, tena kijampangi kesehatanta. Makanya, Pak, Ibu sekalian, saya ingatkan ya, tekamma mintu bateta najagai Allata'ala. Iamintu nasareki panynyangkei 24 jam. 24 jam nasareki panynyangkei Allata'ala. Lima kali sehari semalam. Sebenarnya anne istirahat. Cuma tena kisadari, ikikanaji alele ballasa'na tau tulusu' mae sambayang. Pillimang siallo sipattang. Sebenarnya antu Allata'ala nasuroki istirahat. Iye, ri subu-subua anu mangngang kinne. Mulai dari malam kita tidur, anu mangngang tonjaki injo punna tinroki turusi. Le'baki tinro gareng 24 jam turusi tenreki milla'-milla'. Mangngang tonjaki injo sebenarnya tinroa. Makanya Allah berikan kesempatan, ambaungko punna subu-subu, bangkoro nai' olahraga, istirahatkan dirimu. Ibaratkan yang ngeleng kan, Rin. Lanjut, subuh. Subuh dua rakaat. Le'baki injo subuh, Bapak Ibu sekalian, ikatte mami jarki ngajarki sikki-sikkiri apa dan lain sebagainya. Masuk kita kerja, mamiki ri kokoa. Mangngang makinna, mulai tette 6 anjama sanggenna tette 12. Bayangkan, Pak Ibu sekalian, batena nibelakki kokoa, anne kalea tenamo tanaturungi songo', epaya naung poccika eronganna poccika sangnging songo' mami sulu'. Makanya nakasikki waktu istirahat Allah, waktu istirahat ini sebenarnya, maeki sambayang, waktu luhur. Istirahat itu sebenarnya, cuma katte kianggapki angkanaya lele ballasa' dudui taua. Iya. Masuk waktu sudah duhur, anjama makisse. Supaya tena namangngang dudu nikasia, tena nipassa dudu inne kalea, karena ini juga badan butuh istirahat. Tangan juga mangngang tonji punna 24 jam lakkai turusi, labbela turusi, lammangkulu turusi. Capek tonji ni tangan, mangngang tonji nilewaiya, Pak Ibu sekalian. Makanya masuk waktu asar, sholat, sholat itu sebenarnya istirahat. Iamintu nakana Na'bita, "Nakke intu pa'mari-mariangku ri sambayangku i." Pa'mari-marianna Na'bita ri sambayannai. Ikatte temae pa'mari-marianta? Pa'mari-marianta ri pa'domianga. Iyapa nammari pa'ngalaka punna mae tau sidallekang injo bali toata. Pokokna tenre' mentona baji' paccina punna tena kiciniki dobolo' se'reta, dobolo' ruata, dobolo' talluta, dobolo' kosonta. Ai pari pa'ngala. Ternyata syaitan yang bikin ki begitu. Di mana tempat istirahat lagi, Pak Ibu sekalian? Anak-anak muda, di mana tempat istirahatnya? Di depan HP-nya. Main apa? Main strike apa itu? Skater. Dia paksa matanya. Begadang sampai jam 3 subuh, antama waktu subuh. As-salatu khairum minan naum. Ah, battumi setanga. Tinro mako mangngang kuntu lesso. Mangngang apa? Mangngang skater. A'begadang, HP-na nakutui. Kamma tong kana nia' manfaat. Iya. Masuk waktu subuh pasti tidodokki. Le'baki lewat tette 12 tena nitidodo, barai mataya anne sumangaki. Ingka antama waktu sambayang, dodo makintu. Ke anjo sareki sumanga' anjo sumpaeng setang anjo. Iya, dengkai, dengkai. Wah, terus, iya, terus, terus. Semangat tongki. Antama waktu sambayang subuh tena. Kembali ke kita semua, Pak Ibu sekalian. Ka pasti pajama ngaseng kinni. Ri kokoa, ri galunga, ri kantoroka, ri sikolaya, dan lain sebagainya. Waktu istirahat ini lima kali sehari semalam. Harus kita pahami, angkana anjo Na'bita pa'mari-marianna ilalang sambayanna. Jamaah Tazkiratul Maut, tunipakala'birikku ngaseng iya maniaka hadere. Persoalan syukur. Yang berikutnya, yang kedua. Kenapa lagi disuruh ulang-ulang ini syukur, Pak Ibu sekalian? Karena banyak orang mengeluh punna battu waktu timoroka, loe tongi tau kunrareng punna battu waktu baraka. Dindi salli kamma bambanga ding. Alelelelele, timoro misse de. Kunrareng. Battu bosia dindi bosi misse de. Bahasa yanua. Kunrareng maki isse. Seolah-olah datangnya ini waktu penghujan dan waktu kemarau ini membawa bencana. Nanikunrareng. Ngapako kau nukkunrareng punna battui bosi lompoa? Nakana tena nalaku esika, kapabalu esi kodong. Kau iya ngapako nukkunrareng punna battu wattu timoro? Nakana nakke pabalu manteleka. Kodong kapabalu mantel. Kammanne. Punna wattu bosi sambei balu-balukannu, teako baluki esi. Katanre intu tau dinging nginung esi. A'balukko pisang goreng, kabambang intua. Ikau pole pabalu manteleka punna antamaki wattu kemarau, teako baluki mantel, ka tidak mungkin tau nikodia bambang nala mantel, tantu niturungiki songo. Apaji nibalukang? Iboyako anjo siratanga. Cocok minjo punna balu esi iya. Kana ngai tau punna bambang-bambang pasti boya di dinging-dinging. Nah itu. Banyak orang yang mengeluh. Kalau datang waktu kemarau, datang waktu hujan, banyak orang yang mengeluh. Makanya Nabi ingatkan kepada kita, "Ightanim khamsi qabla khamsin." U'rangi limaya passala sebelum battu limaya passala. Yang pertama, ri wattu rungka-rungkanu, u'rangi sebelum battu toanu. Ikau tau kalumanynyanga, u'rangi sebelum battu ikasi-asinu. Iye, ikau tau makkullea, u'rangi sebelum battu ri tenana numakkulle. Ikau tau tallasaka, u'rangi sebelum battui matenu. Nah, sekarang kita antar yang kedua. Setelah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita bersalawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu sekalian, ini kita harus pahami ya. Ibu-ibu yang di atas rumah dengar suara saya? Hah? Supaya tidak rugi dengar saya ceramah, dengar? Iya, karena boleh jadi ini adalah pertemuan kita yang terakhir. Iya, gassingka sampai battumi malaikat Izrail natekolang, kita namo disicini. Iya toh? Iya, punna nakke insya Allah. Iya, iya mintoji kutayangi. Iya. Pasti sisalaki toh. Ini ustaz kana tayangi mintoji mate ya. Saya insya Allah. Pokoknya siap. Mau banyak dosa, mau tidak banyak dosa, punna mate apa muko, kurang tongi isse dosaku. Punna tallasakkija ammuko, ya bertambah tongi isse pahalaku, sambayanga. Iya, mae accarama. Iya, mungkin mudah-mudahan nala'bukija umurukku, nakkija jadwalku jeka 2 malam pi. Iya. Jemaah Tazkiratul Maut, tunipakala'birikku ngaseng manaka hadir. Anjo salawatka, ibu-ibu sekalian di atas. Dengar ji? Akkana kio? Nah, itu salawat, ya. Salawat itu bukti cinta. Salawat itu bukti sayang. Salawat itu pengakuan, pappisa'bi. Jari punna cintaki sayang, kisa'bi. Apa sa'bita? Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rella manakke Karaeng Allata'ala Karaengku. Na, agama Islam agamaku, Nabi Muhammad nabiku. Kita ridho Allah menjadi Tuhan kita, agama agama Islam menjadi agama kita dan Muhammad minjo tu nipinawanta. Ikut kepada Nabi, nakana Allah Ta'ala, "Pawang ngaseng intu umma rupatau niaka matallasa' ri tompo'na linoa, punna paeng naca'nangai Allah Ta'ala." Pawang ya Rasulullah, "Fattabi'uni," suro pinawanga. Siapa yang mengatakan? Rasulullah. Ikuti Nabi kalau kita mengaku cinta kepada Allah. Tena nikkulle antama ri suruga, Bapak Ibu sekalian. Manna lantang pangngenta mae ri Allah Ta'ala, ingka tena anre niminawang ri Nabita. Tidak cinta dengan Nabi, tidak bisa masuk ke dalam surga. Ini kata kunci nih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sierang inne, Bapak Ibu sekalian. Kapan sisalaki, cilakaki. Iya. Makanya kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tidaklah aku membaringkan," tanre antu nakupa'jejere' bawang-bawangi arengku siagang se'rea areng, passangalinna nia' kelebihanna, ada sesuatu yang tersimpan di dalamnya. Makanya Allah bersanding dengan Nabi Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tena nakana Allah Jokowi, tidak. Allah Muhammad. Bersanding kenapa? Rasulullah adalah kuncinya dunia. Rasulullah yang pegang perbendaharaan dunia. Nabita anne antigalai kuncina linoa. Nakana Allah Ta'ala, "Eh Rasulullah, apa nukeroki? Erokko kupa'jari inne se'rea bonto kupa'jari bulaeng ikau, lakusareang. Erokko anne se'rea bonto kupa'jari bulaeng kau kusareang. Apa nukeroki? Kau mau jadi pemimpin dunia sampai sepanjang masa, saya kasih. Apa yang kau minta ya Rasulullah?" Tapi apa kata Rasulullah? "Saya lebih memilih untuk bertemu denganmu ya Allah." Masya Allah. Katte kutaeng punna disuroki mile to. Tarea erokangngangko sicinika Allah Ta'ala na'jari kepala desa. Nah, tarea nukeroki. Pasti nakan punna jari kepala, masih cini Allah Ta'ala aja mate begitu. Iya. Tapi Rasul tidak, Pak. Kenapa begitu? Karena Rasul tahu hakikat dunia ini. Nassemmi Nabita antekamma tanja'na linoa ri mata. Dunia di mata Rasulullah itu lebih berharga seekor sayap nyamuk. Niakkangang anggaranna anjo se'rea ka'nyi' lamu, ka'nyi' katingaloa ri matanna Rasulullah daripada dunia. Lebih berharga itu satu sayap lalat. Satu sayap katangalo anjo lebih berharga di mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta misbahus suduri. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal afiqaini. La haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Mudah-mudahan, Pak Ibu sekalian, ikatte ngaseng minne tau nakarannuang Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Bareki kana intu jai inrinni tau mantang ri desa Kariloe. Ingka ternyata sulukki ri desa Kariloe, a'lampa-lampa kalaukki ri desa Bulussibatang. Kalokangannaki pole desa Bulussibatang. Ternyata loeangangi tau jori nanrinni. Buktinya, maksudnya apa? Nipala'-pala' mintong injo nasareki prioritas Nabita. Nasaba' jaiki inni tau la berjuang. Bukan satu orang, bukan dua orang, teai sibilangan tau, Pak Ibu sekalian. Triliunan manusia yang berjuang mati-matian untuk kemudian mendapat prioritas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ikatte anne, jaikija pelanggaranta. Jaikija tulusu' nibokoi. Nampa nikana tongko dong, mudah-mudahan anjo sibuntulu' jaki Nabita. Tapi nipala'-pala' tommi injo mae ri Allata'ala dia. Iya, nipala'-pala' tommi injo mae ri Allata'ala. Olehnya itu, Pak Ibu sekalian, kalau mungkin hari ini tenaki ngisseng angngapai nikkurangang. Anreki jari ustaz, anreki jari kiai, anreki ngisseng angngajara, anreki ngisseng ceramah. Pak Ibu sekalian, lappasang mae ri katte. Kititipkan sai injo se're generasita, se'remo punna 12 anatta, se'remo pantama ri sikola agamaya. Iya, supaya injo sallang la'jalang sareki syafaat, pannolong. Ina 12 nasanging tau banrala' ngaseng. La ilaha illallah. Tantumi cilakata, iya, tidak ada yang bisa menjadi syafaat untuk kita. Sementara dalam Al-Quran ini sudah jelas bahwa anak itu bisa memberikan syafaat untuk orang tuanya. Ina 12 anatta, nasanging pabattejangang, padomi, paoker, pabalap, palat, oh male, jore' ngaseng. Ingka punna nia' anatta lima, titipkan satulah di antara yang kelima itu untuk belajar agama, menghafal Quran. Iya. Satu di antara mereka harus ada yang dititipkan. Untuk apa? untuk memberikan pannolong ikatte sallang ri allo ri bokona Allata'ala. Harus kita pahami bersama, harus diyakini bersama, angkana tantu minta matta ri suruga, minta matta ri neraka. Yakini itu bahwa kita akan masuk ke dalam neraka. Yakin dan percaya 100% kita akan masuk ke dalam neraka. Olehnya itu, appasadiaki perisai, appasadiaki sallang anjo langhalangiaki antama ri neraka. Supaya nia' salla' langhelaiki, nia' salla' lanynyarangki, nia' salla' langkiokki. Kodong, bapakku antu joka, nenekku antu joka, la tau toaku antu joka, la tantaku antu joka. Tea antama ri suruga karaeng punna tena nakussurang tantaku. Tea antama ri suruga karaeng punna tena kussurang ongku. Tea antama ri suruga karaeng punna tena kussurang cucu nenekku. Angngapa nakamma, Na'? Kenapa kau tidak mau masuk ke dalam surga? Nakana, "Iaminjo tantaku ri tungku sikola ri pesantrenga, ambayarranga anjo pembayaran pesantrengku." Tea antama ri suruga, ya Allah, kalau saya tidak sama dengan om saya. Ngapai, Na'? Nasaba' ianjo ongku tulusu' ngantaraka mae ri pesantrengku, appilajarang ngaji. Tea antama ri suruga, ya Allah, sebelum saya masukkan nenek saya ke dalam surga. Angngapai? Nakana, "Iaminjo nenekku napa'balukanga koko' sallang tama mama ri pesantrenga sikola." Masya Allah. Yakin maki karaeng to? Betul ini yang saya sampaikan? Mudah-mudahan setelah saya ceramah di sini, ada nanti yang bisa jadi hafizul Quran, penghafal Quran di kampung ini. Anatta, cucunta kidorong lalo mae belajar agama untuk menghafal Quran. Siapa yang punya satu anak penghafal Quran, inai-naianna nia' rupa tau, nia' anakna, cucunna, kamanakanna, bija pamanakanna ngapele' Kurangang, insya Allah nanti akan diberikan syafaat. Diberikan syafaat, tantu minta matta ri neraka. Ingka berkat daripada syafaatna anjo sumpaeng lapungana, kita dibebaskan daripada siksa api neraka. Kititipkan memangmi anatta, Pak, Ibu sekalian. Ada anatta, cucuta, dan lain sebagainya. Nakke tena anakku, tena tong cucungku, tanre tong kamanakangku, Ustaz. Ingka nia' tau ri seppe' ballatta, tarimaki gaji. Nakana, "Iami anjo nakke doekku, Ustaz, tena kuissengi kanapa lakupa'balanjang. Nakke kaleng-kalengku anu punna nganre massikali siallo anu bassoro'ma." Manfaatkanmi itu kalau ada di tetanggata, anatta. Tama mako kau ri pesantrenga di, nakke bayarrangko SPP-nu, nakke bayarrangko pembayaran pesantrennu. Jemaah Tazkiratul Maut tunipakala'birikku ngaseng ia maniaka hadere'. Punna la'bicara dosa i taua, anne lapung ana'-ana' almarhum anne, Fikar bin Fikar ya? Fikar anne, tenapa dosana. Iya. Belum balig. Umur 9 tahun itu belum. Anre'pa nabaligh. Iya. Mingka punna janggo'mo nakkumismo nikanakija tena nabaligh, ngapako tena mari sambayang ri masika, tenapa kubaligh. Iya. Tallu intu pattena nanggappa pakkutanang sallang ri allo ri boko. Ya. Yang pertama, anak-anak. Anjo anak-anaka tena pakkutananna, tena dosana. Kenapa? Tidak ada dosanya. Mau dia melakukan dosa, mau tidak melakukan dosa, tetap dia tidak dihukumi. Anre nihukumi ri Allata'ala. Jari punna anak-anak, jari punna tea tongki nihukum, ya motereki no jari anak-anak. Ya punna teaki, toh? Nah, jadi anak-anak tidak ada hukumannya, tidak ada dosanya. Nah, kalau misalnya ini almarhum adik kita, cucunta anne, sallang, bapa'na, amma'na, tau toana, bija pammanakanna anne, najagai sambayang lima wattuna, tena nabokoi sambayang lima wattuna, insya Allah dia nanti akan tarik ini orang tuanya. Karena tidak ada dosanya. Sudah pasti dia mafhum. Digolongkan sebagai orang-orang yang tidak punya dosa. Caritana anjo, nia' ada satu tempat di mana di dalam tempat itu yang ngaseng injo beja'-beja' tau matea. Anjo beja'-beja' matea, tenapa narapiki umur baligh, belum baligh, belum cukup umur namoterang, dikumpulkan dalam satu tempat itu. Dan mereka itulah nanti akan mencari semua keluarganya. Apalagi punna kikekaki anatta, kiakikai sebelum meninggal. Nah, ini sangat luar biasa sekali. Maka datanglah dia nanti akan menggenggam tangan kita, iami lambesoki, ta'bangkaki salla. Kenapa kita kaget? Karena dia akan berubah menjadi cahaya lebih terang daripada cahaya matahari yang tiba-tiba menggenggam tangan kita. Maeki kanne Bapak, lati maeki Bapak. Katte anne lingu maki. Tena nisseng kalalang pate maeki. Punna tallasaki jaki, nagak kulle kijaki. Punna lampa kalauki, ya, tembusanna Tamalatea, tembusanna nai' ri Karisa, tembus tongi ri Mangkasara. Lampa anraki nisseng tongi. Ingka Pak, di akhirat kita tidak tahu jalan. Tena nisseng kalalang lampa te maeki. Maka datang cahaya itu berubah menjadi cahaya lebih terang daripada cahaya matahari yang akan menggenggam tangan orang tuanya. Ini anak yang sudah meninggal dalam keadaan tidak berdosa. Jadi anjo anak-anaka, Pak, Ibu sekalian, manna pole kumbala tekamma tu tena dosana. Ya, toki seng ajari kumbala anatta. Gassing kana-kana kumbala mako namana tena dosanu, nginung mako mae ballo mange, talangura tena dosanu, nganu mako mange. Dosanya kembali kepada orang tuanya. Iya. Nakana patanna koko. Iya, langsung ikami tukang tulusu' nganre taipaya. Nula'busu' taipaya. Nakana, "Iya, anu karaeng, teai nakke." Nakana, "Kau kucini'." Nakana, "Teai nakke karaeng." Nakana, "Nai nura?" Nakana, "Bapakku karaeng." "Te bapaknu pae taniaki." Nakana, "Injo rate, iya ngunruki rate karaeng." Bapakna rate ngunru. Maka dosanya kembali kepada orang tuanya. Iya, diajari bohong anatta, maka dosanya kembali kepada orang tuanya. Nakana amma'na, "Battumi nipatagia bella-bella, cini', nipatagia." Nakana, "Nah, bawang injo punna battu mae nikana tena immakku mae i pasara." Battu mae patagia. Nakana, "Te ma'nuna?" Nakana, "Mae i pasara." Nakana, "Eh, kamma kucini' jirittungku bella-bella, kamma kucini' keja, eh." Sikalinna jalling tama naciniki bangkenna amma'na, dukku ri gordenga amma'na. Nakana manjo sumpaeng patagia, nakana, "Eh, bongi pale ma'nuna, punna mae pasara surereng bangkenna di." Maka dosanya akan kembali kepada orang tuanya. Itu anak-anak tidak ada hukuman, tidak ada dosanya. Jadi punna nia' anak-anak laga-laga ri masiga, ya biarkan saja anak-anak. Pada hakikatnya itu adalah suara-suaranya para malaikat. Iya pasala punna ikatte mo janggo, kumis kebo'mo pole utta, nisao lompo dakke battu mange ri masigi, nakisiburussang bida. Ah, ini. Nah, natabaki nia. Punna anak-anak tenaja. Iya, tidakji. Iya. Tapi sesuatu nia tutu sicangi-cangi. Iya, nakkiraya ri Batu Menteng ri kampongku, waktu saya masih tinggal di sana. Kan injo tutotoa anu tarawih tau nasibu' burusang bida ri boko, katte nikana anakki jaki. Sibu' burusang bida ri boko. Sikalinna nicudu mae ri dallekang, nuduki mae ri boko, gesarki tu tarawih. Itu tutoanne. Iya. Nakana, anu kapang, kembaliki di masa anak-anakna. Tena nabahagia dulu tu na ca'di-ca'di kutaeng kodong. Jamaah Tazkiratul Maut ini pakala'birikku ngaseng mane kadere. Yang pertama anak-anak, tidak ada dosanya. Yang kedua apa? Orang gila. Ayo tau pongoraka tena, tidak ada dosanya. Mau dia sholat, tidak sholat, tidak ada hukuman. Ingka tea tongki pappongo-pongorangi kalenta. Karena teaja nakke sambayang, kapongoroka. Ngapa nisseng kalennu pongoroka? Itina be'ni, anre be dosana punna tu pongoro. Jadi sassarangnga pongoro. Teko tu pongoro, tu pongorang kalennu. Orang gila tidak ada dosanya. Iya, mana tassaluara' mange, pokokna mana apa, tidak cebo', tidak ada dosanya, tidak sholat, tidak puasa, tidak zakat, tidak ada dosanya itu orang gila. Jadi punna tea tongki nihukumi, pongoro' maki pale. Silakan, tidak ada larangan. Ingka punna kipappongo-pongoroi kalengku intu, Allahu a'lam, Allah Maha Tahu. Nissengi Allah Ta'ala, inni sasareng pongoro', pappongo-pongoroi kalennu pongoro' mintongi. Ah, injo nissengi Allah Ta'ala. Ah. Yang ketiga, orang yang tidak punya dosa adalah orang yang tidur. 60 tahun kita hidup di dunia ini, yang ngasenna injo wattu-wattu pattinroanta, tena hukuman. Tidak ada hukuman. Tidak ada hukuman. Jadi anjo wattunta tinro, misalnya wattu lohoro, paski tinro wattu lohoro, oh tena nisaringi lohoro. Laloi lohoroka. Tamami sesara, tinro kejaki, tena musti nisaringi. Maka waktu-waktu pada saat itu sebenarnya berdosaki punna nibokoi sambayang dalam keadaan sengaja. Ingka tena disengaja karena tidur, maka pada saat itu, Bapak Ibu sekalian, kita tidak dihukumi dosa. Tena nikuta'nang injo masa tidurta ya. Ikau ri wattunnu tinro, apa nukanre, ri wattunnu tinro, pisikurangko sambayang, tidak ada. Tidak ada pertanyaan persoalan tidur. Jadi yang ketiga adalah orang tidur tidak ada dosanya. Makanya itu ada pemuda namanya Ashabul Kahfi. Itu Ashabul Kahfi itu tidur kurang lebih 300 tahun. Sallona injo tinro. Itu hebatna Allah Ta'ala. Napaccinikang memang maki Allah Ta'ala ri linoa, Bapak Ibu sekalian. Anne mukjizat. Ikatte punna tinro maki mungkin, mulai bangngi, sanggenna tangngallo, dangngala'mi lua. Ambaungki pasti nisa'ringi mbaung, pasti muriangki. Anjo pappemuda Ashabul Kahfi 300 tahun tidur di dalam gua. Tena nasa'ring kalenna sudah 300 tahun tidur. Bayangkan itu, siapa yang kasih tidur? Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi punna Allah Ta'ala tu kaerokangi, tidak ada yang tidak mustahil. إنما أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Di dalam Quran surah Yasin. Allah Ta'ala punna nakerokangi tasse're-se'rea apa? Cukup mengatakan kun fayakun. Di antara kaf dan nun. Iya jinjo nakana Allah Ta'ala. Jariko, iya jari Allah Ta'ala. Tidak butuh waktu, tidak butuh keluar tenaga, tidak butuh keluar materi. Pokoknya jadi. Mau jadi apa? Saya mau jadi kepala desa. Allah hanya katakan kun fayakun. Makanya kalau mau sesuatu, ya datang kepada Allah, jangan kepada datang ke LS. Apa itu LS? Lembaga survei sama lembaga sanro. Tekamma nakke-nne, limangku jalling-jalling sekae. Nomor 3, nomor kunne kodong, calon kepala desa. Kira-kira cidongja? Nakana kulle jaki cidong inne, ingka nai' paki ri lompo battang nia' irate bunga-bunga nikananu, nai' paki injo napakkulle ki cidong. Ah, napattolo-tolo maki inne. Iya. Betul, Karaeng. Karena itu pun yang mengatakan seperti itu belum tahu nasibnya ke depan. Tena tompa naissengi tallasa'na battua mae, tau piti jinjo. Ih, betul, Karaeng. Apakah dia tahu bahwa dia akan hidup 1 tahun, 2 tahun ke depan? Tidak tahu. Rahasia Allah sangat luar biasa. Makanya kalau kita butuh sesuatu, adik-adik, pemuda dan lain sebagainya, tau tua mala'birikku ngaseng, kalau kita butuh sesuatu, datang kepada Allah. Kita bersujud di tanah, didengar di langit. Hebat injo. Irawa jaki ri tegele' masigika sambayang, bisi'-bisikki naung ri tegeleka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Ilalang nyawata nikana tommi, "Oh Karaeng, kilomo-lomoang tonga jodoku Karaeng, ero' tomma bunting Karaeng." Nalangngereki Allah Ta'ala ri langi' yang ketujuh. "Karaeng, erokkija annambai Karaeng. Ingka terasa duduki, jai amma'na ri balla' Karaeng." Berbisik di tegel, Allah dengar. Betul Karaeng? Punna teaki percaya, mate maki anne nampa naiki ri langi' ketujuh. Pilangngeri seng injo tu sambayanga. Ingka pasti tea paki to? Berbisik di tanah, insya Allah, Allah akan dengar. Makanya itu ada istilah seperti ini. Di sujud terakhir, ya, di sujud terakhirta, upayakan kinjo nia' doa. Doa yang sedikit simpel, padat dan jelas. Injo nipala'. Misalna, Bataratta erokki nai' ballinna. To? Bataratta erokki nai' ballinna. Di sujud terakhir le'ba' maki kana, "Subhanallah wa bihamdi," atau "Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik." Dibaca minjo di sujud terakhirta. Kanne ka doa sujud terakhir, baiki tingaseng tommo injo sala-sala i taua, taeroki baca. Yang penting nia' daliletta, nia' landasanta, tidak apa-apa. Ha? Battu ri katte. Di sujud terakhir itu teaki kanai, dalam hatita saja. Erokki nai' lemma, erokki nai' Bataratta. Erokki nai' balli Bataratta, maka minta di sujud itu. Karaeng, iya mami anne Batara didiku, berikan harga yang mahal. Sudah, bangun. Insya Allah itu dikabulkan itu. Iya, dikabulkan. Gassingka pas le'ba' ngaseng, nabalukang ngaseng nibirallena tetanggata, natabalo muru ngaseng katte niboli'-boliki, ih, tiba-tiba nai' katte ballinna Bataratta. Berarti diterima doanya. Kalau tidak di situ, nanti Allah akan kasih sesuatu yang sesuai. Iya, nasareki Allah Ta'ala sesuai dengan apa yang kita minta, sesuai dengan apa yang kita butuhkan, bukan sesuai dengan apa yang kita inginkan. Begitupun seterusnya. Maka ini yang pertama, punna erokki le'ba' nikabulkan doata. Di sujud yang terakhir, ya, minta dalam hati. Simpel saja apa kipala'. "Ya Allah, saya mau jadi kepala desa." Minta di dalam sujud yang terakhir itu. Insya Allah. Satu. Yang kedua, anne nakana Pak Prof. Doktor Nasaruddin Umar, Imam Istiqlal nakana, "Punna pala'-pala' doangko, erokko nikabulkan doanu, erokko nitarima pappala' doanu." Apa nakana? Ri le'ba' nukananna, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Nipala' minjo. Ini nipala'. Sudah itu kita tutup dengan doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ingka, nia' lakupauangki rahasia. "Rabbana atina fid dunya." Kipolongi jori, kipaui jori apa kikerokia, nampa kisambung, "Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Allahumma rabbana atina fid dunya, oh Karaeng, kipanaiki balli biralleku, wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma rabbana atina fid dunya, oh Karaeng, kilongko-longkori tongi bakkakku Karaeng, kada tulu dudua, wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma rabbana atina fid dunya, oh Karaeng, kipamari pa'risi' gigiku, wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma rabbana atina fid dunya, oh Karaeng, kilomo-lomoiangi anjo bapa'na boya doe', kala'busiki pammalisikku, wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban. Boleh. Ini insya Allah doanya diterima. Ingka manna mamo siji pammalisi kipala selalu. Nasannakam. Iya, kasi dite injo Batara kullemi kutae. Iya tommo injo situtu karena dettaki balli. Sudah tongi punna piralleta ballinna 1 juta nampa eroki malli siti'na Syahrini. Kamana pattongko'na tanarapi. Anjo siti'na Syahrini la'bi 30 juta. Jari punna 1 juta doetta, sikicci duduji siti'na Syahrini kipake sala'busimi katte kodong. Iya, jari injo tommo supaya tanre nasusa du tallasaka. Susami injo tallasa, kellemi injo susaya, Pak Ibu sekalian. Punna motorotta, motoro dappuru. Misalna, iya tommi tulusu nipake mare kuo. Tok, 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 tok. Iya tommi tulusu nipake mare kuo. Battu rantang bambangi. Nakana, "Le, le, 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 susah tentu katte. Tulusu motoro tukana kipake." Nakana, "Lani apa kodong? Tomminne ni kan." Nakana, "Kaminne balukangi tukang." Nampa alle pake panjara. Iya, nasuro balukangi, nasuro pake panjara motoro beru. Ammari rambui anjo motorotta, ingka katte mari to rambu, mana gurang garanta tassirapi. Ih, makanya ambil saja yang sesuai tau, ya situtukanna doetta deh. Teaki alle injo tanikullea. Susah mintu punna ero' kiturungi injo ri sempe ballatta, malli oto, ero' tokki passulu oto. Anjo ri sempe ballatta, kanu sibijai Pak Bupati, jana kobi-kobi, na nakke te mae otoku, nakke ero' tonga oto. Nisarea le'ba'. Ikatte kipassa tommo kalenta, nibalukang ballatta, nibalukang kokota, nampa malliki oto, iti maki lammantang. Itu. Makanya yang sesuai saja. Nah, kembali yang ketiga, Pak Ibu sekalian. Jadi orang yang tidak diazab, tidak diberi pakkuta'nang itu adalah orang yang tidur. Jadi punna teaki nikuta'nang, mulai muko bari'basaka. Attinro turusiki, teaki baung-baungi. Natanre nikuta'nangki sallang ri allo ri boko. Ingka punna muriangki, pasti nikuta'nangki intu. Jadi mulai sampai misal attinroki turusi. Kiperkirakan la bari'basa, tema tinro turusi ma. Mana cipuru' teaki bombongi. Oh, na tinro turusiki. Tidak ditanya kini, tidak ditanya. Serius saya ini. Anre kubura-burai kadang, anre nikuta'nangki. Ingka punna sadarki, nakibura-burai tinro, nikuta'nangki intu. Wallahu a'lam, Allah Maha Tahu. Bura-buraiki. Jadi Allah Maha melihat semut yang berwarna hitam di atas batu hitam di malam tengah gelap gulita. Apalagi punna singaraki kami, nisseng ngaseng kana bunga-bungaki. Iya. Jadi tea memang kibura-burai ini, nisseng intu Allah Ta'ala. Jamaah tazkiratul maut tu nipakala'birikku ngaseng iya mania kader. Jadi saya ulang lagi. Yang pertama, orang yang tidak diazab oleh Allah adalah anak-anak. Yang kedua adalah orang gila. Yang ketiga adalah orang yang tidur, tidak diazab ini. Kalau tidak mau juga diazab, maka jadi yang ketiga ini. Jadi kira anak, jadi tongki tu pongoro, attinroki turusi, supaya tanre kuta'nangki. Jadi Ustaz, selepas dari yang ketiga ini, tantumi nikuta'nanta. Iya, pasti nakuta'nanta Allah Ta'ala. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Pada hari ini engkau akan ditanya terhadap apa yang pernah kau lakukan di desa Kareloe. Dulu kau jadi apa? Dulu saya jadi imam dusun. Apa nupare? Biasa i doa makanji kubaca. Nakukana tomo, nitarima mintu pappala' doanta, padahal kalena tonji napappala' doanga. Ditanya, Bapak Ibu sekalian, mau bohong apapun, na tahu Allah. Kau waktu di desa Kareloe, apa yang kau bikin? Dulu saya masih muda, saya mati dalam keadaan jomblo, tena mintong tau keroki, nakke tong paling pese, ingka ri wattungku tallasa, anre mintong kutaeng caregeng takusseng nomoro'na, ka iya injo kupake biasa mengalle ballo. Ditanya gitu, Pak. Tanreja nakke nukana, "Ih, Ustaz, napisangkai nginung ballo." Ndakji saya. Mau terserah, urusanta. Ih, urusanta. Gassing kayak, "Taemi lasso, minro Ustaz, kutaraiko lasso, dara moko, kupauantaji, sudaki maksiat tobatki, sudaki maksiat tobatki, insya Allah, Allah akan berikan hidayah yang selama-lamanya, yang kekal abadi." Maka ammuriangki, Bapak Ibu sekalian, berhenti dari gila, tidak jadi anak-anak. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Pada hari ini kalian semua akan dimintai pertanggungjawaban terhadap apa yang pernah kau lakukan di atas permukaan bumi ini. "Wa tukallimuna aidihim," tanganmu akan bicara. Apa minna limanta? Nakana karaeng, "Nakke minna limangku biasa napake ngayao." Apa biasa nakayao? Nakana, "Anjo taipanna Deng Jarre, anre kupalaki ingka napake ngayao." Anne minna lima, saya biasa dipake, ya Allah, annikala bangkeng jangang. Na jangang natagala, nakana janganna padusung. Ketahuan di situ, Pak. Naissengki Allah Ta'ala. Tangan akan memberikan kesaksian. Mau tidak mau, pasti kia tangan ini akan bicara. Bukan kata-katanya Ustaz, tea caritanna Ustaz. Punna nakke kutacarita, pasti gampang jaki salahkan. Lepa bura-burai anak-anak, anu ca'di-ca'di dattul ya tamaha, putongkoki tuli nu topi langngeri. Tapi ini firman Allah, Pak, yang bicara. Firman Allah yang bicara. Mau percaya tidak percaya, ini akan terjadi kelak di hari kiamat nanti. Kita akan mempertanggungjawabkan semuanya. Kau berapa tahun hidup di desa Kareloe? Saya hidup 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 60 tahun. Apa nupare? Nakana anjo kupare ri wattunna ri desa Kareloe. Iaminjo koko, ia tonjo kokongku ballakku, kokongku ballakku. Le'ba' jako sambayang. Anre pole nisambayang, kayak sibukki ri kokoa karaeng. Iya, nai langanu iko, lanjamai ko, namai tau sambayang. Oh, le'ba' tonjako sahada? Nakana, "Le'ba' tonja karaeng." Sikuranna, "Iya tomminjo ri tungku lanika'do ri nikka, nakusahada todo." "Oh, begitu ya?" Nakana, "Siap karaeng begitu." "Ah, mana Satpol?" Ah, dipanggil Satpol itu. Disuruh palu-palui kita, Pak. Satpolna Allah Ta'ala bernama malaikat Mungkar dan Nakir. Ah, iya minne punna sibuntuluki malaikat Mungkar dan Nakir. Anre tapara-parapata, Pak, Ibu sekalian. Iya. Makanya itu Nabi sampaikan seperti ini. "Yauma la yanfa'u malun." Anne alloa tenamo na'guna barang-barannu. Maksudnya apa? Setelah kehidupan ini. Tenamo na'guna apa barang-barangannu. Kau punya mobil di desa Kareloe, kau punya mobil di dunia, tidak berguna. Kau punya banyak harta, mau bonyogo tidak berguna. Eroki nisogo tidak berguna, Pak. Punna naikki rinni ri Karisa, biasa nia' sepeng. Yareka limbangki nai' ri tompoanna Karisa, nia' karate. Ya, ngapai? Saya lanjut ya. Oke, Pak Ibu sekalian, yareka lampa naungki ri Takalar lah. Ilau ri Tammalate biasa tu nia' sepeng. Iya. Nasepengki. Baik, mantang, mantangko, mantangko. Ih, kering, ngure, kering. Tena nuisseng kare polisi. Oh, kussingji kering. Nakana, "Ngure anu limbang?" Nakana, "Tena kussing kare katte kering polisi." Ah, mana STNK-mu? Ada ji kering. SIM-nu? Tidak ada ya kering. Ngapa tidak ada SIM-nu? Kan juru tungku naeng ngurus kartu SIM ri anu kering, ri kantor polisi, disuruh tau bayar 500.000. Nampa nakke injo doe' kuerang 50 ji sa'bu kodong. Tau tu kasi-asia. Hah? Jari sikura doe' naerang anne 50 ji sa'bu kering. Erokko lolos? Nakana, "Ero' goya kering, ko tu karo-karo ne. Intu 50 sa'bu se'renga mae." Mekelle pai kering. Bisa lewat. Disogok, Pak, bisa. Ah, anne caritanna anne polisi-polisi belle jadi caritanna. Ya, punna polisi ri Jeneponto, insya Allah. Sama. Ah, bisa disogok-sogok, Pak. Dijojoki. Ah, pasti berguna titel, Pak, saya lewat Bantaeng, Takalar, naung ri Gowa, saya dilihat. "Eh, Pak Ustaz, kemana ke Ustaz?" "Eh, lanaung, nia' keluarga rawa." "Oh, lalu ke Ustaz." Padahal anre kungerang STNK, kulupai STNK-ku. Nisseng areng, Pak, dikenal. Oh, Pak, di sana juga, Pak, dusunna anu. Oh, katte uranta bisa ki lewat, Pak. Kenapa? Ada asbab kenal, ada asbab harta, ada asbab mungkin karena namata sudah naik. Nawa isseng maki tau, "Oh, ya anu, Pak Ustaz. Oh, ya anu, Pak, oh, ya anu, ya anu." Eh, lalu maki silakan. Bisa lewat. Tapi pada hari setelah kehidupan ini, le'ba' maki tallasa' ri tompo'na linoa, ya, le'baki tallasa' anrinni, mateki. Sudah meninggal, nakana Na'bita, "Yauma la yanfa'u malun." Pada hari ini, Pak, barang-barangannu sari'battang tidak berguna. Tidak berguna hartamu. Kau punya banyak uang, kau punya banyak bulaeng, kau punya banyak mutiara, kau hartamu banyak sekali. Tapi pada hari ini kau mau sogok siapa? Malaikat Mungkar dan Nakir tidak butuh mobil. Malaikat Mungkar dan Nakir tidak butuh uang, apala nadoeki. Malaikat Mungkar dan Nakir tidak butuh bulaeng, langurai, lappamer-pamer apa, tala eroki. Apa yang mau kita sogokkan kepada malaikat Mungkar dan Nakir? Tidak ada. Maka kata Nabi, "La yanfa'u malun," hartamu tidak berguna pada hari ini. Maka di atas di dunia ini masih berguna. Ri wattu ri gantingang a'matu-matu nakijanne, Pak, barang-baranganta, Pak, Ibu sekalian, maka jadikan dia nanti akan bermanfaat di akhirat. Tekamma caritanna, Ustaz? Sedekah. Sareki, a'jonjoki, bersedekahki. Teaki gi'gili, teaki pandangi. Angkana anjo tu kusarea tau kalumanynyang temo kode, tu kalumanynyang temo kusarea iya. Anjo anua tu tuju temo kode. Jangan pandang, Pak, Ibu sekalian. Teaki angkana itu anjo jandaya eroki sidakkai. Iye. Iya, ka biasa tu mengkai anunta, mengkai pikiranna. Eh, lele, loemi inne doi' inne kusareang inne. Ana'na pole kubalanjai tommi, bajikangang punna takkala kuballi anrona kupassiballi ana'na. Eh, iya, rajin dulu sidakka, natimaiki intu. Injo kodong balleang tu tenamo bura'nenna, eh, lele, kana tomai kana janda. Heeh, nakai latimaiki. Nakan, pala nuru tu deh. Serius duki caritanna, nah. Urangku pole jaga palari oto, tana cinika. Nah, lanjut ya. Mami sumpae sa'genna. Ah, Bapak Ibu sekalian. Jadi harta ini nanti tidak akan berguna lagi. Mau kita banyak, mau sedikit, tidak akan berguna lagi. Sebelum semuanya tidak berguna, maka manfaatkan sekarang selagi masih berguna. Tidak apa-apa banyak harta. Cari harta ndak apa-apa, ndak ada larangan. Makanya tadi sampaikan, "I'mal dunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Cari dunia, boyaki lino, seolah-olah nattallasaki turusi. Tapi di sela-sela itu, Bapak Ibu sekalian, punna nia' doetta sareki, kiring allimai sai, a'jonjo saiki. Ada anak fakir miskin, ada anak tu, apa, yatim piatu kijonjoi kodong. Kasih dia. Nah, anne kucini' anne. Iya, jadi sekali bapak-bapak. Ini saya ulang lagi tadi ini. Kenapa? Karena ada kejadian itu ya. Iya, nakana temae, nakana taliang sai kan kodong. Iya, namaeki ngura kae. Lama sai kuanu kodong kutu tena bura'nenna. Iya, lama sai ku rajin nakana mo kana janda laku mangei. Ah, iya, rajin sekali jonjo kalau masalah begitu. Tapi Pak Ibu sekalian, insya Allah kalau hari ini sekarang datang masa lapang kita rajin bersedekah, insya Allah nanti di hari kiamat itu nanti yang akan menjadi penolong kita. Nah. Jamaah Tazkiratul Maut ini pakala'birikku ngaseng iya maniaka hadiri. Berikutnya, la yanfa'u malun, harta tidak berguna. Wala banun, anakna, cucunna, bija pemmanakanna pun tidak berguna. Kita punya anak polisi, nai anatta, oh anggota dewan, nai anatta, oh kepala desa anatta, cucunta, kamanakanta, bija pemmanakanta, semuanya punya titel, punya jabatan, nia' ase arenna. Tiba-tiba kita lewat dikarisa, disepeng, diambil sama polisi. Maka kemudian kita telpon anatta, "Nak, nialle anrinni ri polisi." Nakana ana'na, "Pacarita anjo ngalleaki." Ceritalah anaknya, "Eh, nutau ja?" "Eh, tidak. Saya itu dibilang Pak Pipi." "Kenapa?" "Eh, saya tugas di sini." "Oh, jari?" "Eh, tau toaku intu kitahang." "Oh, siap, siap, Komandan. Nah, saya nanti saya kasih lewat." Dikasih, tapi kering, lapang kering. Kenapa begitu? Anatta talipong. Polisi anatta to. Pasti berguna. Ditahan lagi anatta, telpon lagi, ditahangki lagi, ditelpon lagi. "Temae konne, Nak?" Nakana, "Kanne, Bapak, tugaska." Nakana, "Natahanga polisi." "Pacarita anjo, tahangki." Cerita. Nakana, "Bapak dengan siapa?" Nakana, "Nakke, saya kebetulan anggota TNI, saya tentara." "Oh, di mana ki tugas, Pak?" "Oh, saya tugas di sini." "Oh, apata ini?" "Bapakku itu kitahan." "Oh, siap, siap, nanti saya kasih lewat." Bisa lewat, lalo maki arri. Kenapa lewat? Oh, anakna tentara, Pak. Iya, macam-macam ko natepokko. Iya, macam-macam ko natembakko. Macam-macam ko salla tau toanu, bijanu, bija pammanakannu natahang. Anre tutta napara-parapana. Sibala'-balasaki. Kenapa? Ada anaknya napangnganroang. Nia' anakna napattoang. Iya. Masih berguna di dunia. Tapi kata Allah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yanfa'u malun wala banun," harta tidak berguna, anak cucu juga tidak akan berguna pada hari itu. "Illa man atallah," kecuali yang mereka datang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hati yang bersih, ati maci'nong, tena panra'-panra'na atinna, tidak dengki kepada orang, tidak sombong kepada orang, tidak hasut, tidak benci kepada orang. Dia sayang semua orang, napasingkamma ngasengi paranna rupa tau. Anre nabeda-bedakangi. Makanya, Pak Ibu sekalian, kalau cari teman, jangan lihat hartanya. Cari teman, jangan lihat posisinya, jabatannya. Cari teman, jangan lihat cantik dan gantengnya. Kalau kita melihat teman karena gantengnya, kalau kita melihat teman karena cantiknya, berteman dengannya karena ganteng dan cantik, habis ganteng dan cantik, pertemanan akan hilang. Tena tommo anjo passiaganga. Kenapa? Tenamo nagammara', tena tommo nacantik. Kalau kita berteman karena hartanya, ero' nakke orang juga deh, tuloe doe'na, mana punna kaluru sibungkus jalan, natappe-tappeki ji tau mae. Orang kaya. Kenapa kau berteman? Orang kaya, Pak. Ih, nai pole, bro, orang kaya ini. Temanku saya orang kaya, bangga tongki. Ih, siapa itu? Ih, urangku intu joko, temae anjama, irawa, iri Poppang. Apa najama? Ah, iya, rawa sekretarisna. Maka, Pak Ibu sekalian, kita bangga. Kita bangga sekali. Kenapa kita bangga? Karena mungkin teman kita orang kaya. Berteman karena kekayaannya, habis hartanya, pertemanan akan hilang. Berteman karena posisi. Kicu tu. Fokuskan aja ki, Karaeng. Punna tena, saya mau cukupkan. Ya, sedikit sekali. Nah. Baru kita takkala fokus maki ciniki oto to. Iya, nakke kanne. Iya, sampai dulu mai pale. Nampa takkala cicini maki oto. Pokokna anre mo kularang. Sangketa tena bari, sangketa bari mas cini oto. Ah, kita lanjut dulu sebentar sekali. Iya, mami pole. Berteman karena posisi. Kenapa kau mau berteman dengan itu? Nakana punna ianjo niurang, akkulleki proposal ka langsung tama ri Pak Desa. Natanda tangani Pak Desa, ACC selesai, cair anggaran. Oh, karena itu. Iya, karena itu saya berteman. Pak Ibu sekalian, setelah posisinya, setelah jabatannya habis, habis pertemanan. Tenamo passiagang. Kenapa? Berteman karena cantik gagah, berteman karena harta, berteman karena posisi dan jabatannya. Punna ia kurang pasti nganua, punna ia kurang pasti nganua, punna ia kurang pasti nganua. Pokokna punna ia kurang, amanga. Kanreku aman, kalurukku aman, polisi aman, tentara aman, pokoknya saya aman. Kenapa? Karena dia punya jabatan, dia punya posisi. Setelah habis semua itu, Pak Ibu sekalian, maka pertemanan pun akan sirna. Dan ini yang banyak terjadi di dunia. Ini yang banyak terjadi di dunia. Bateta ngompa-ngompa tau. Nai pole kudukung punna teai ikatte. Ikatteji karaeng. Ikatte nati nakurang. Kenapa? Karena paski sidallekang. Naisseng kana, napici-pici pole doe' sibilanganna. Bambangki. Naiki dukung katte. Nakana, ngapa na tu maraeng pole na ikatte nia'? Iya. Battu njo se'rea sumpae kutana. "Assalamualaikum." "Iya, naiki mae." "Naiki tege anu ya." Ikatte jinjo, nai pole. Padahal sumpae le'ba'mi janji pole dengan orang yang berbeda. Orang yang berbeda. Makanya, Pak Ibu sekalian, jangan laluki berteman karena posisi. Bertemanlah karena Allah. Seperti kita ini. Kita berteman, apa kisariang? Saya berteman dengan Bapak, apa keuntungan saya? Tidak ada keuntungan, tapi kita berteman karena lillahi ta'ala kita berteman. Maka berteman lillahi ta'ala, kita hidup bersama-sama, mati pun kita bertetangga di surga. Iya minne nikarannuang, iya minne niharapkan nge. Assiagangki ri tompo'na linoa, attetangga tongki sinsallang ri akhirat. Iya. Banyak orang, Pak, suami istri pun tidak sama-sama di dunia, tapi di akhirat tidak sama. Iya. Namanya Fir'aun. Fir'aun itu tau kafir, tau sanna' sombonna, tinggi langgana, bahkan naangkatki kalenna jari karaeng. Istrinya orang saleh namanya Siti Aisyah. Ikut kepada Nabi Musa, ajaran Nabi Musa. Maka istrinya Fir'aun masuk ke dalam surga, suaminya masuk ke dalam neraka. Jangan sampai itu terjadi sama kita. Siagangki ri tompo'na linoa, sileporang, susah senang kita sama, anatta kapa'rurung-rurungki pokolompoi, tenamo tanikasia, pahit manisnya kehidupan kita rasakan bersama dengan pasangan kita. Tapi pada akhirnya di akhirat nanti sisa'laki. Kenapa sisa'la? Assituna-tunai maki, sijo'jo'-jo'joki maki, assikau-kau maki. Gara-gara ikaumi kubura'nenna tena kusambayang, daeng. Bajunnuji nisassa, salara'nuji nisassa, kopinuji niparutusiangko, anunnuji, ikauji kujampangi, tenamo nakke kusambayang, cilaka lompo ma'nenne. Akkana tong bura'nenna, gara-gara ikaumi kubaineang daenna tena kusambayang, kubuno mintongi kalengku ri pattujuai pantarang, ka pammalli siti'nu, pammalli sedonu, pammalli bajunu, kuunte mantongi kalengku ri pa'boea, sisassa-sassali, Pak Ibu sekalian. Dan ini nanti akan terjadi di hari kiamat. Ini akan terjadi. Kita akan saling menyesali. Nisassali bainenta sala, nisassali bura'nenta sala, nisassali tongi pole anatta. Ikau minjo matalaga rimpua, annusa-nusai, nipa'boyang kanre bangngi ri allo, tenamo nijampangi sambayang, kana tong ana'na. Gara-gara ikatte mintu ruaya tau toaku nakuntama ri naraka. Tena nale'baka kiajari agama, tena nale'baka kiajari assambayang, tena nale'baka kiajari angngaji dan lain sebagainya. Iya, nanti kita akan saling tunjuk-menunjuk. Makanya hebatnya, Pak Ibu sekalian, punna nia' tau toa, ri wattu tallasa'na ija, naajari ia bainenna sa'bara', naajari ia ana'na sa'bara', dia ajari, dia titipkan anaknya pelajaran-pelajaran agama. Insya Allah, nanti kalau dia meninggal dunia, anjo ana'na napappala' doangangi tau toana. Anjo cucunna bainenna, dia selalu bersabar, taat kepada Allah. Ingka tena kiajari agama bainenta, anatta, mateki sallang, barang-baranta lanapa'lagang anatta, bainenta sallang, anjo barang-baranta napa'gunaji dengan sesuatu yang tidak benar. Dan ini yang banyak terjadi. Oke, sesi terakhir. Ini yang banyak terjadi. Iya. Waktunya hidup, waktunya sakit, batena susah bainenna. Waktu meninggal suaminya, lossa parisi nyawana, sakit sekali hatinya. Pokokna anne kalenna la'busu' mintommi nacakar-cakar, nala'busu'mi narambu-rambu. Rupanna naejami. Kenapa? Ditinggalkan sama suaminya. Sakit hati sekali, Pak Ibu sekalian. Dan mudah-mudahan ini tidak terjadi di sini. Parisiki pokokna nyawana, ditinggal sama suaminya. Satu bulan menangis, ejaminne mataya, ejaminne muncinga ri, pokokna menangis. 2 bulan, 3 bulan ke depan, masuk 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan ke depan, kembali lagi muka ini merah, ingka teai nasaba' karru, sedo mami ngejai rupaya. Kenapa begitu? Sudah melupakan suaminya. Ini akan terjadi kepada kita. Sesayang apapun kita dengan suami, sayang apapun kita dengan istri, setelah kita meninggal dunia, batas cinta dan sayangnya hanya sampai di pinggir kuburan. Turun kita di kuburan, tidak mungkin dia akan temani kita dibawa berbaring. Tidak mungkin. Mana pole sanna'na tengamma batena pangngainta. Makanya perbaiki hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita kepada manusia. Allah dulu, baru manusia. Hubungan Allah baik, hubungan manusia baik. Makanya ada orang istilah seperti ini, "Majhulun fil ard, ma'rufun fis sama." Tena naterkenal ri linoa, ingka terkenalki irate ri langika. Nisa'bu-sa'bu turusi arenta. Oh, siapa itu dibilang Deng Alle? Siapa itu dibilang Deng Alle? Oh, lima kali sehari semalam tidak pernah alpa. Bacaan Qur'annya sidakkana, ampe-ampena mae ri paranna tau, bajiki, ningai. Tidak terkenal, bukan anak kepala desa, bukan bija kepala desa, bukan bija pejabat, akan tetapi hablum minallahnya bagus, maka majhulun tidak terkenal di bumi, ingka terkenalki ri langika. Dan mudah-mudahan kita semua terkenal di bumi, juga terkenal di langit. Amin ya rabbal alamin. Jamaah tazkiratul maut tu nipakala'birikku ngaseng, iya maniaka hadir. Sebenarnya banyak sekali yang mau sampaikan, cuma karena saya lihat kita semua capek ini, battu ngaseng ri koa. Biarlah nanti kalau kita disempatkan bertemu, saya lanjutkan pembahasan ini. Kisehat-sehat, cengkeriki nai', anakta semua jadi anak yang soleh dan soleha, cucu-cucunta ngaseng jadi anak yang soleh dan soleha. Kita dipertemukan sekarang, mudah-mudahan juga nanti kita dipertemukan, bertetanggaki semua di surga. Amin ya rabbal alamin. Jadi sallang punna antamaki ri suruga tena kicini', tea to maki herang dudu. Gassingka ilalang dudua. Iya. Iya, gassingka ilalang dudua. Katte poeng, assiboyai maki lalang ri suruga to. Iya, sikarannuangki. Kita saling mencari. Timai injo Pak Ustaz jole pagaccarama ri kampong kudo. Tena ri suruga, berkirau ri neraka. Iya. Assuluki boya. Nakke kamanja tong. Ite mengaseng injo jamaaku injo tu pilangngeriang injo. Iya, kubate-bate makinne. Iya, ingka tena pakucini sampai lanitekolang ri malaikat Israel ya, insyaallah. Laku-laku ja umurta. Nah, jamaah sekalian yang insyaallah dirahmati dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, cukup sekian yang sempat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sebenarnya ini anak-anak sekalipun tidak didoakan sebenarnya, iya, dia sudah ma'ruf. Iya, tidak ada dosanya, ya, tidak. Ngerti ngaseng ini. Tapi kita berdoa untuk anak dan kita semua ya. Fikar bin إلى حضرة المصطفى حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روحهم، على هذه النية وكل نية صالحة، خصوصا إلى روحهم Fikar bin Baha. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. اللهم ya Allah, lipat gandakan segala pahala kebaikannya ya Allah. Ya Allah, jadikanlah dia Allah sebagai syafaat untuk keluarganya nanti ya Rahman ya Rahim. إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, teruntuk kami ya Allah yang hadir di tempat ini ya Allah, ampunkan dosa kami, maafkan kesalahan kami. Kami terlalu sombong di atas ibadah kami. Kami masih selalu merasa sombong, ria, hasud, dengki, dan semua penyakit-penyakit hati lainnya. Ampunkan kami, ya Allah. Masukkan kami, ya Allah, ke dalam golongan hamba-hamba-Mu yang Engkau berikan keridhaan. Ya Rahman, ya Rahim, إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, momentum pemilihan kepala desa di kampung ini, ya Allah, maka berikanlah kami, ya Allah, sosok pemimpin yang menjaga agama-Mu, menjaga amanah-Mu, yang senantiasa mendirikan salat lima waktunya, lima kali sehari semalam, ya Rahman, ya Rahim, إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, jadikan kampung kami, ya Allah, sebagai kampung yang بلدة طيبة ورب غفور. Ya Allah, turunkanlah berkah-Mu ke dalam kampung ini, ya Rahman, ya Rahim. Munculkan keberkahan-Mu yang ada di bawah tanah ke atas bumi ini, ya Rahman, ya Rahim. إنك على كل شيء قدير. Allahumma, ya Allah, maafkan kami. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Ya Allah, terimalah doa-doa kami. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.